Nā, me kōrero tātou ki te Minita i ngā Take Māori me te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, ki a Pita Sharples ināianei, kei Te Whanganui-ā-Tara ia e tatari mai ana. Tēnā koe e Pita. Kia ora, kia ora Scotty, tēnā koe. E pēhea ana ngā whakaaro o te Rōpū Torangapū Māori ki ngā whakatau mō ngā kura o Ōtautahi? Ā, kei te pai ki a mātou mō ngā kura Māori, nā te mea ko whakaae ana kia mau, kia, kia tū tonu rāua. Ā, engari ko te nuinga o ngā kura, ā, kei te whiriwhiri tonu, kei te haere tonu ngā kōrero a he ki a, ki a rātou ngā whānau. Mm. Kei te pai ngā kura kaupapa Māori o te rohe, engari ka pēhea rā ngā tauira Māori kei roto i ngā kura auraki e ako ana? Ngā kura rānei kei te katia, kei te kōmitimitihia rānei? Pēhea ngā tauira Māori i roto i ērā kura? Ā, kei te aroha au ki a rātou, ā, nā te mea, e rua tau ka noho rātou i raro i ngā rū whenua, nā reira, ko te mea e, e tū ana, tū tonu ana ko ngā kura. Engari ināianei, ā, me, ngā kura kua, kua hinga, ā, kāre e pai ki ngā tamariki. Engari kei te, ko te mea nui kei te haere tonu ngā kōrero, ā, a te kāwanatanga ki ngā whānau tonu i reira. Mm. I whai wāhi rānei koe ki ngā whakatau mō ngā kura o Ōtautahi? I runga anō hoki i te mōhio ko koe te Minita tuarua i ngā take mātauranga. Āe, ko te wāhanga mōku i te Tari Mātauranga ko te reo me ngā kura Māori, ngā kaupapa Māori. Ā, nā reira, āe, kōrero tahi māua ko Tāriana Hekia mō ā, ngā kura Māori i reira, ā, me ērā atu āhuatanga e pā ana ki te iwi Māori o Ōtautahi. Nō reira, nāu i ora ai ngā kura kaupapa Māori o te rohe? Ā, i mahi tahi, mahi tahi māua. Āe. Me kōrero tāua mō te whakataetae o Te Matatini iāianei, tētahi kaupapa e ka kaingākaunui ana koe. E rua rā e toe ana ki taua whakataetae, Te Matatini e kōrero nei au. E whakaae ana koe kia uru te reo ki ngā tatauranga tohu i te toa o taua whakataetae? Kore au whakaae, mai i te wā i tīmata mai, i puta mai tēnei whakaaro. He aha i kore ai? Nā te mea, ā, nā te mea ko he maha ngā tamariki kei roto i ngā kura, kāore i te mōhio tino matatau ki te reo, engari e kaha ana rātou ki te ako. Nā reira ko te waiho matatini, he maha ngā whakamātautau, ngā whakataetae mō tō tātou reo. Engari ko te matatini mō, mō te mahi, mahi o te kapa haka, te poi, te haka me ērā atu. Ā, nā reira, kāore au whakaae ana kia uru atu te reo kei roto i te whakataetae matua. Arā ngā tohu mō ngā, mō te reo, mō ngā kaitito, ā, me ngā, te whakahuatanga o te reo e ngā rōpū. I reira ngā tohu, engari kaua e uru atu ki roto i te whakataetae matua. Pātai whakamutunga ki a koe e te Minita, ngā tūranga kaiārahi i roto i te Rōpū Torangapū Māori, kei te tau pēhea tērā take i tēnei wā? Aha. Ā, haere tonu ngā kōrero, kāre he kōrero hou mō tēnā. Kei te whiriwhiri mātou, te Pāti Māori, ngā āhuatanga katoa mō mātou, ā, mō te kōwhiringa pōti a tērā atu tau. Ka pai. Ngā mihi nui ki a koe. Pai tonu te kōrero ki a koe e taku rangatira. Nō reira, mai i a mātou o Te Karere tēnā koe. Kia ora, tēnā koe.